badan baiak nan gadang tu, yo. Tu, yo, balun ciek. Balun. Pak Haji tu. Ah, pisau, yo. Cok api bagi. Antan padi, padi. Wah, soleh, Mak. Koto Gadih, Pakandang, Pakandang. Koto Gadih, Pakandang tu ado bulan buat sinan tu, manyian eler urang jo oto urang. Manyian eler jo oto urang. Ah, gitu. Eler bunyian. Ndak manggaik eler tu. Ah, bunyian ndak bagi ro. Untuang aja pitih ado, Mak, 2 juta 450 ado, Mak, ndak padusi tu. Kalau ndak, agak iko, ya. Tawan, tawan, ya, Tek? Jo. Tunjuk je, Bang. Asuak kami, Tek. Basawah itu. Oh, banyak kan? Banyak je basawah. Iya. Bajawi tu, ya? Ado yang bilang. Banyak. Ado yang bilang. Tukang, tukang, tukang parabot, tukang rumah. Iya. Anak ni dah. Ah, anak eh, suruah buek kan? Anak mangantau lo. Lamo. Di ma tu? Bengkulu, di Bengkulu di ma? Makmur. Makmur, agak makmur, insyaallah, ambo lai di situ lah. Ya. Itu yang mangaleh mainan tu, urang di Kubuang. Iya, no, no, lah. Mana dia Kubuang, eh? Dia Kubuang. Nuar, Nuar. Ah, ya, Nuar. Nah, siapa namanya? Ah, anak tinggi-tinggi, eh? Ya. Apa, keriting surang? Ya. Rambuik, eh? Ya. Itu kan di Jepang kan pandai. Pandai, ya, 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 ya. Pokoknya daerah situ lah. Ya, kan tahu, ya. Ayalah, ambo di Bengkulu 3 tahun 7 bulan. Ado mirip kawan urang dulu. Ambo banyak mirip jo ambo, tapi namo ndak ado samo doh. Si Win namo, eh? Iyo, mirip banyak. Ambo kan ganteng sedunia. Allahu Akbar. Ah, lah. Tapi kalau diperbandingan, ditagakan samo urang rancak, awak nomor kaduo, nah. Jangan ganteng, ah. Jangan ganteng. Ah, awak nomor duo. Masuak sakerang, angkek surang. Hah? Batua lah, ye? Apa? Masuak sakerang tu awak angkek surang, eh. Batua lah, ye? Eh, kau apa kau yang? Jambu apa nama kau? Jambu monyet. Jambak. Jambak. Ini sembarang aja. Kalau urang jambak, jambu bol. Kalau urang tak jambak, ambo dari Bengkulu ka situ itu mambawa tas jo sepatu. Ah, sepatu, tas. Baoder sinan tu. Taruih ka Ketahun. Katahun taruih ka muko, muko. Sudah ka muko. Jadi ka muko. Taruih ka muko kan manginap sinan tu. Dah tu bisuak baliak liak. Bisuak baliak, mantip lai. Awak ado imam di Ketahun tu, deh. Tahun di Agak Makmur. Apolagi pai, udah ka Bengkulu. Panorama tu inyo isi tu kamera tu. Kalau di Medan, Padang Bengkoknyo itu je kan? Kalau di Medan, Padang Bengkoknyo itu. Iya. Padang Bengkok apa aja? Jakarta Padang Bengkok, ya. Padang Bengkok, ya? Di 2004 masuak ka Bengkulu. 2007 tibo di Lubuak Linggau. Bulan sakian, ya. 7 tahun lo di Lubuak Linggau. 7 tahun? Buka santan tu, santan jo bumbu. Oh. Mamuih di ma? Lubuak Linggau lah, ado dak? Ado, dia, dia surang. Lumayan dulu buka santan lah. Jan sabuik je lah dulu, jan sabuik je. Kalau dulu kenek je. Nah, itu dah sabuik ni. Ini lah pulang kampuang lah. Iyo, ini lah dulu. Seliman lah. Iyo. Kalau dulu, sore-sore tu aja elok tu, tapi nak waktu sabaya umua awak, awak di ma, Pak? Apo tu? Umua awak 40 kini kan? Ha. Ah, sabaya umua awak ko di ma, apo ni? Sungai Ginjiang, eh? Dak, eh. Lah, tahu tu, di Linggau. Linggau tu. Linggau. Di Linggau? Iyo. Oh. Kiro-kiro umua awak jadi ma je. Iyo, di Lubuak Linggau. Linggau. Sampai umua 42. Yo, 42. Waktu di Singkang tu, berarti umua 30-an labiah lah, yo. Ayolah. Si Peri, si, Yo, yo. Si Peri bagai, si Peri, si Desi. Yo. Kan awak tingga lo tampek elok tu mah. Yo, yo. Jadi, waktu di, anu mah, di Kudiak sayo dan di Simpang Antu Gadang. Simpang Antu Gadang, sayo di, anu, nak, di muko tu BRI nak, rumah papan nak. Yo, umua sapo itu, tahun 2000-an tu, 2000-an. Lai pernah jo diambuang-ambuang ado dari sini, ah. Ayo, tigo kali mah. Sudah nan diambuang kan di Lubuak Linggau. Manggaleh duku, eh. Manggaleh duku. Manggaleh cuek panci, gai. Yo. Si Peri tu cuek panci, eh, awak ka sadang ka sungai, nyo cuek panci, awak lah lamo nak. Indak ado tajua awak nak. Itu awak pai ka sungai. Abih cuek panci tu. Cuek panci ni nak. Dah borong urang dah, yo. Bara tadi kiro urang tu, 5.000 satu, eh. Pokoknyo 7.000 nyo. Ayo buat dong, ayo. Peri tu. Diborong urang, eh? Diborong urang tu, eh. Oh. Manggaleh duku, manggaleh lobak. Lobak ni kan, deh. Hah? Lobak, yo. Kol, kol namonyo. Kol namonyo kan. Yo. Tenang, tenang, awak, kalau ado, ado. Caliak kato urang masuak YouTube kah? Iyo. Barekam bana, bang. Indak, kami buek konten payang kan, tu, Karel. Karel lah, bos urang. Mambuek, no. Ah, aku cakap kalau Karel tu, kami baduo basian juo mamacik jahit, jan lalok siko, nak buliah ko lalu ka tapi. Ah, iko akhirnyo beko, waduh, urang mananggapi. Zaid bunuh diri. Iyo. Sajak ado mangando ko bunuh diri gitu kan. Iyo, kan dibuek foto model itu. Konten buek. Yang kacek-kacek urang ko nan ka dianuan. Iyo. Nan lain, jan itu yo dibuek, den tu kan lalok suruah di ka tapi. Ha. Iyo. Nah, den iyo lah kecek jo lah, lah paniang lah den. Ha. Yo, si Zaid ni namo aku lah. Kalau nak ka bunuh diri, jak dulu bunuh diri, yo. Mati lah bunuh diri. Iyo, mati bunuh diri. Mati, yo? Iyo, mati bunuh diri ko. Iyo. Gara-gara induak tu yo bunuh diri. Ah, manga lah. Ado urang manyabuik induak tadi ko, ado. Kalau masalah jando tu lah kan induak tu. Manga lah urang, biar ado nyabuik induak, kawan ni nyabuik induaknyo. Ambo kalau ndak setuju tu, mambantahnyo, kawan. Iyo. Ah, kan ado nyabuik induak tadi. Ado nyabuik induak tadi. Batua kalau bansaik iduik ko. Di ma bansaik iduik, eh? Ah, angok juo bisa dibali, mah. Pado mati dah makan, dia kan. Ah, nah, jadi, sangat tu lah, betul, iyo. Cikar juo, yo. Iyo. Jadi, Hai je lah, hai. Hah? Hai, sabuik namo, hai. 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 Ayo. Siapa yang saya? Namo saya Arifin. Arifin. Arifin Ahmad. Alamat. Ayo. Lubuk Alung, Air Tajun. Ah, asal dari Asal Sungai Lawai. Sungai Lawai, Sungai Kerinting. Ah, mantap. Lambang Tanah. Lambang Tanah lah tu. Ah, kawan? Lambang Tanah, ya. Lambang Tanah. Ah, ka mancari jodoh, mako liek doa. Ai. Lelo aja. Tu masuk. Jadi, season mana, turun, kan kita jadi Cika tadi. Tadi yang di mana? Bola sampai lagi siko. Ya, betul, kawan tadi. Nah, kalau bagi itu lah. Di mana, di Mudiak, di Leh? Ini Mudiak je. Mudiak. Oh. Itu bagai yang kawan dan. Si Hasan tu cucu den tu aja. Cuman wak nak ayi tu. Awak baru, Pak, awak satrip lah. La ilaha illallah. Nyo lah kanai ayi dek wak. Satrip baru, baru ni satrip. Ayo model ko ni. Ha? Ha? Tak boleh. Apo dia? Apo dia? Apo dia? Halo, Bang. Ya, Bang. Ah. Bade ka sana, Pak? Nak apa? Ah, yo, Bang. Ah, yo, Bang, Mak. Yo, Bang, Mak. Kakak. Bade metek, mah. Dia metek. Kena, kena, Pak, eh. Dia metek. Apa itu? Adiak Mak Etek. Dia mah. Iyo. Iyo. Susah tu lah emang. Berarti sabagai nak sia ajo, Mak? Sabagai cucu doi. Kurui. Ini kucu kurui. Ha. Itu masuk lupo ya, kan? Ya. Eh, itu manduang, eh. Manduang. Iya, iya. Tu dia baju ya. Sia nan manduang, Cak? Eh? Sia nan manduang, eh? Manduang, eh? Anu Jawa. Anu Jawa? Oh, iyo. Namo Jawa. Oh, namo Jawa. Nah, dia Bandeh, Bandeh kan. Oh, Bandeh. Bandeh. Oke. Kalau misal ko samo induak. Nah, Bandeh dia. Nah, dia Bandeh dia. Di mana dia? Nyo siko, di Pekanbaru. Hah? Lokasi Padang. Agak bakontrakan. Hah? Kok sawah dio? Padang dio. Sawah di kontrakan. Ah, ya. Lain lah. Baladang. Urang baladang. Di Tanjung ada? Nah, Cibolong ada kan, Bang, eh? Oh. Nah, Cak, kodo, Cak. Kodo nak agiah, eh. Salasai jaguang, salasai tu, sawah. Nyo di Tajun, nyo di Tajun, Cak. Hah? Nyo di Tajun mereka emang. Awak di Tajun mau continue lagi. Ya. Ayo, masajik. Ayo, masajik, ya. Ya. Ada, Bang, eh? Ada. Mangan? Ai leh. Iya. Ngocok urang. Lai, lai sapo? Lai nak takana je. Takana dah. Lupo, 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 lupo. Ya, ya, ya. Iya, iya. Balik dulu sini tu. Apo pandai namo dah? Ya. Balik dulu sini dah. Lokasi. Hah? Jauah ajo ni. Hah? Jauah ajo di tu. Ndak ado dia dah di Cailup ladang siko. Oh. Oh, tu. Ladang di itu ya. Iya. Tu manggali lubang namo itu. Manggali lubang pi mati. Iyo. Mati tu. Karena kali lubang dah, lubang tu lah ado. Hah? Iyo lah, agak mudiak, iyo lah. Mati agak. Iyo. Kalau lah iko angkek awak je cari lubang je leh. Sama sombong lubang tu je. Oh, data. Data. Ha. Antu lah, antu lah kan. Antu lah kan. Kanakan PM ah. Hah? Kanakannyo. Kanakan di abak ai langsung basah. Inyo laman tanah. Langsung itu rumah. Atau? Kanakan tu. Ah, tu apa rahasia bana? Ah, iyo tu. Salam, salam, salam. Merawi, Merawi namo indu, eh, Amaya, eh. Ya. Iyo. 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 Kami sewa, eh. Dia maju memang. Oh, di mudiak. Yo, turun yang dia. Apa? Di mana Pak sekolah tadi? Tu apa dia tele tu nunjuak alamat. Cak dia Baringin kecek. Baringin Karya. Sabalun anu, cak. Sabalun Lamban, cak. Zaid. Anak jatah lah. Hah? Buat apa ni, Mak? Mau buat? Tu, awak kamudiak tadi lah nampak dek Mak. Siko tu lah. Wah, takajam dia kan. Kurang sehat betul, tapi di sini nggak ada. Siapa, Bos? Pemadang Sanar. Padang Sanar. Nah, lah bui mah dia. Bahasa. Itulah tu tadi. Amak apo mak lah kanai? Ado, kanai asok tu. Busuak kan? Berarti lambuang mah kanai. Paru-paru. Paru nan batuk. Ada kamu babusuak sampai garin busuak. Garin musajik kan. Ambo mah ndak jan di nasi lah mutah-mutah. Lah mutah-mutah. Asam lambuang. Duo kali kusuak den ilang. Lagi kami ubek. Iyo. Dari musajik lagi pang tu, John Knight, sidai dah, Bang. Nan dikusuak lah pauk lah. Kaki. Juang kaki sampai ka bawah. Hah? Iyo lah katurunan dah. Caro buhut tu lah katurunan dah. Alhamdulillah, ambo kalau asam lambuang, banyak nan barasil. Wah, ya. Besi tanam, ya. Kalau musi kan cairnyo. Tapi cubolah samo jo. Baa anu deh. Sarak-sarak baa deh. Ndak ado perkataan. Oh, ikhlas ya? Hah? Ikhlas ya? Ikhlas bana. Ni ado beberapa perkataan, bara takana ado awak magiah. Tapi kalau awak ucap dengan 30 ribu. Kalau nengok saya baca letaknya. Ya, ndak pernah letaknya lah. Awak pun di sana. Ya. Kalau jo Zanar ko, kan ipar awak tu. Iya, iya. Ipar awak. Inyo lah babangga-banggaan. Kalau nak didan, cegak tu lah. Nah, baliak ado nan cegak tu. Iya, iya. Nah, itu nak masuak ado, ado. Nah, di bawah cik Sintang ado lah, Sintang ado. Bagian tu lah. Tapi ni, ini mudiak dia, ya. Ini kayak dia tu. Den no di Sabalum Purbayo. Cendana, Cendana. Cendana. Bapak Suwan ke ya? Suwan. Bang. Suwan Mumin. Bapak ke ya? Anak mana? Anak. Awak buku ke sebenarnya? Iya, si Suwan tu. Ndak si. Opo? Ndak si. Bapak, eh. Kaya tu, Pak. Kau nyo, Bang, mak awak, oke. Kalau masa ko pakai awak main lupo. Awak lupo je, no. Si Pak Ambu itu dah dulu katanya. Kati. Ya. Tapi awak dah pernah dia apa, Bang? Baco sebut, cok sebut. Si Budi ado, ado pernah mangecek mengenai silakon dulu, pernah mangecek sana. Ya. Alih nampak-nampak silakon tu. Henry Lakon di Pasar Awang. Iyo, baliak. Paja Maliang tu, ah. Iyo. Paja Maliang tapi oto lagi ni, mah. Kanai metek dia, mah. Silakon tu. Iyo. La ilallah, bako kini mah sabuik tu, ah. Oto di lain, di parkir, sampai kamakan dia tu di Papan Alam, sampai SMS. Ha. Papan Alam, oto metek situ aja. Ado nomor, Mak? Dia catat lah. Di ma basobok telepon nyo urang ente. Oh, iyo. Pacian, pacian sajo lah. Tapi oto tu lah basobok dah lah. Kalau sobok di kontrakan ndak bayia, sewa, eh? Paja Maliang, Mak. Kabel-kabel di Maliang itu. Iyo. Berarti kan? 3 juta. Hah? 3 juta. Anak masuk narkoba, Bang. Anak, eh? Ayah kato tu iyolah. Halo, Dek. Catat lah, Mak. HP rumah tak? Boleh. Malam ini lah kan. Nah, ini. Kemarin ini. Di kampuang ni. Di kampuang ni pagi ni. Amak kan nampak ado pagi tadi. Mana baringin, baringin. Nampak tumpang lah. Betul tu, Bel, ya? Lah. Tak naik di Penalam. Sewa ni lagi, eh. Tapi nyo kalau masuak, jangan masuak penjaro, langsung kalua lah. Lah, cek masuak. Iyo. Maliang di Pangkalan, dibawa ka Pekanbaru. Silakon kerja kampuang ini. Yo, Maliang ni masih, oh, nama dia. nak maliang awak. Abak, di ma simpang tu? Hah? Di ma simpang? Sudah simpang situ dah. Kini lagi. Iyo, mulai mungkin lah. Mai. Nah, pai kano ka simpang situ ka. Numpang. Ado pai kano ka Sunyang ko. Sunyang di ma pai aja? Sunyang di lapangan bola. Oh, lah, oh. Boleh ni, ketua tu. Oke. Nah, sini. Mak, sini. Sini. Nah. Nah, sini. Nah, terus. Oke.